Hey, von Quarantäne zu Quarantäne. Jo, hür ens, dat es schon nit esu einfach, wann mer sich der ganze Dag op der Pell hängk, oder widd selvs die stabilste Ehe un die stabilste Fründschaff weed op der Prüfstand gestallt. Dat es nit einfach. Ich han grad noch vür ener Stund, wie ich, ich maach met mingem Hamster noch ens Runde un em Treppehuus, ei Stockwerk deefer, han ich e Gespräch beluusch. Alsu, ich han nit an der Dür, esu, nit, dat ehr et meint, ävver et wor einfach nit ze üvverhüre. Em Treppehuus kunnt se deutlich hüre folgendes Gespräch. Hä säht för mich: Sag ens, dat es en dumm Saach. Sag bloß, sag ich. Do säht hä, ich hätt versag. Ich sage för in, sag, die Saach es nit wohr. Un wie mer su säht, säht hä: Wat sähs do do? Ich sage, dat es sozesage Verzäll. Jo, dat häs do su nit gesaht, säht hä schnell. Ich han dat doch nor su gesaht, säht hä. Ich sage, egal wat do sähs, ich sag nä. Hey, wat solle mer spreche? Eins es doch gewess, ich sage, wie et es. Et es sagenhaften Dress. Dat sahts de jo, säht hä. Un wat de nit sähs. Dat es nit gesaht, sag ich, wat do do sähs. Hä säht, dat häs do nit ömesöns gesaht. Ich sage, pass op, wat do sähs, sag ich, do Nümatzkrat. Wat solle mer spreche? Eins es doch gewess, ich sage, wie et es. Et es sagenhaften Dress. Ach, wat ich noch sage wollt, ming Saach es dat nit. Dat sähs do su, säht hä. Ich sag, sag dat nit. Un üvverhaup, sag ich, sag, bes do bestoss? Dat kann mer wall sage, säht hä. Un Schluss. Blievt gesund un senkrecht.